Maske komunidade balun lakohi kontribui hodi kombate dengue, maibé Ministériu Saúde kontinua halo intervensaun hodi fahe abate no halo fumigasaun. Diretór Edukasaun Promosaun Ministériu Saúde, Jaime dos Reis Belo hatete, durante ekipa Ministériu Saúde tun ba terrenu hodi fahe ai-moruk abate no halo fumigasaun iha komunidade balun lakohi simu abate no halo fumigasaun ba sira-nia uma, maibé ekipa kontinua halo. Diretór Edukasaun Promosaun Ministériu Saúde mós informa, intervensaun hanesan fumigasaun no fahe abate ba komunidade sira, abitante balun rejeita, família balun la toman. Jaime dos Reis Belo mós hatete iha intervensaun ne'e, uma-kain balu rejeita atu simu intervensaun husi Ministériu Saúde ne'e, mak hetan kazu dengue barak. Uma-kain sira ne'ebé lakohi simu abatizasaun no fumigasaun ne'e hanesan problema ida ba sira, tanba antes ne'e mós Ministériu Saúde fó ona edukasaun formasaun saúde ba komunidade sira para bele mobiliza no konsola komunidade sira para bele halo limpeza jerál. Kona-ba uma-kain sira ne'e, balun rejeita, balun rejeita liuliu iha Dili. Hanesan iha subdistritu Metinaro, mós na'in feto, ne'e ha'u rasik bá duni, bá para atu halo fumigasaun, mas uma-kain balun rejeita atu lakohi tau abate sasin, no mós lakohi fumigasaun. Razaun maka labarik sira-ne'e, balun me'ar, balun iis boot, ferik-katuas sira, balun iis boot, entaun ida-ne'e maka difikuldade ba sira, ne'e mak sira lakohi atu halo abate sasin no fumigasaun. Agora, moras dengue ne'e sai husi uma-kain sira ne'ebé maka rejeita lakohi be, hanesan, lakohi fumigasaun no abate sasin ne'e, sai husi ida-ne'e. Depois mós sai husi populasaun sira ne'ebé maka la moos sira-nia uma sorin, uma ninin, valeta, uma laran, sira la moos ida-ne'e, ida-ne'e maka sai problema. Ne'ebé, durante ne'e ami halo duni edukasaun, formasaun saúde, mas ne'e difikuldade. Difikuldade ne'e só na'in autoridade lokál sira liuliu hanesan prezidente autoridade, administradór postu sira, na'in xefe suku no xefe aldeia sira maka iha peranan penting para bele mobiliza, bele konsola, bele fó hanoin ba komunidade sira, para bele halo atividade sira ne'ebé maka hamoos bairru sira, ne'e bele. Mas ami bá mós, ami halo de'it edukasaun, formasaun saúde, ida-ne'e mak durante ne'e ami halo hela. Daudaun ne'e Ministériu Saúde rekolle ona intervensaun dadus dengue kona-ba abates iha territóriu laran tomak, hamutuk uma-kain 32.66, no fumigasaun hamutuk 42.476, ho edukasaun formasaun saúde hamutuk 74.542, no totál populasaun ne'ebé mak rona ona edukasaun formasaun saúde hamutuk besik 4.000. Bárbara Perpétua, GMN.